Boleh kita angkat nyala itu tinggi. Dan kita adalah orang-orang yang dipilih, orang-orang yang diistimewakan oleh Tuhan. Dan firman Tuhan berkata bahwa kita adalah dimanapun saudara boleh berada, saudara harus menjadi terang. Dimulai dalam keluarga saudara, dimulai dalam lingkungan saudara, dan dalam apapun juga saudara boleh berada, saudara harus menjadi terang. Dan nama Tuhan yang akan dibawa untuk ditinggikan. Amin. Oke, Bapak Ibu hadirin, boleh kembali dipersilakan duduk.